pratique d'une langue régionale, c'est une richesse, comme toutes les langues, puisqu'elle évoque aussi euh, une histoire, euh, des personnes, un passé. Der Anfang. Langues ont toute leur place au CDI. Donc on a un rayon breton, un rayon anglais, un rayon espagnol, un rayon allemand. Vielfalt. Cette année, par exemple, pour les, les secondes, là, euh, j'ai réussi à emmener tous les secondes du lycée euh, voir les dauphins au large de, de l'île de Groix. Euh, au lycée, vous avez déjà un, vous avez un panneau pour la protection des chauves-souris. Euh, on avait mis en place un, un gîte pour protéger les chauves-souris qui sont là. Il y a des panneaux sur les oiseaux du, du lycée. Vienes aquí a Quimper es para un intercambio profesional. He venido a Quimper porque soy profesora de francés en España y eh, me gustaría mejorar el idioma. Eh, ¿Qué te gusta de Bretaña? De Bretaña me gusta que está en la costa y hay mucha playa, como en mi ciudad, y la gente es muy simpática. ¿Conoces alguna palabra en, en bretón? Mm, ¿Escol? Sí, es colegio. Euh, skolaj. Nous avons la chance dans cet établissement d'avoir de nombreux ouvrages sur la culture bretonne et de nombreux ouvrages en langue bretonne. An liamm gant ar saozneg, etre ar brezhoneg hag ar saozneg. Pa 'm eus desket brezhoneg gant ma zud e oa 'm eus kavet gerioù a oa tost-tre gant ar saozneg. Setu ar mod pe ar feson da brechañ brezhoneg ha da brechañ saozneg e zo trizek, trizek an traoù. Gallout a rit komz deomp diouzh ar veaj 'ba Bro-Gembre. I loved pretty much everything about the trip. Well, it was a nice, nice group of students. Petra 'neus kaset deoc'h mont da Bro-Gembre? Wales sounded like a good idea because it's a place where people speak English and also a Welsh, the Welsh language. So it was a good opportunity for students to hear both languages. Die Gleichheit. An dra zo plijus din 'ba 'ba lise eo e vez lakaet e galleg hag e brezhoneg ar skritelloù. Ditroioù. Hag ez eus yezhoù ken kozh hag ar brezhoneg e Bro-Spagn? Spagn an euskareg zo yezh vask zo kozh-Noe ivez. Petra a zegas d'an den da soñj bezañ gouest da gérer meur a yezh? Oh, ur binvidigezh eo, evel-just, meur a yezh. Hag anavezout e-giz-se meur a lennegezh, anavezout kalz tud disheñvel ivez. Pa vezan-me e Katalonia, e komz katalaneg kentoc'h eget spagnoleg. Diouzhtu e vez gwelet mousc'hoarzh war an dud hag an dra-se a ra blijadur. Eine Gemeinschaft. Ur ger evit diverrañ aergelc'h al lise. Euh, je dirais peut-être bonne ambiance. Euh, je dirais euh, encadré. Zusammen sein. Frieden. Ar bloavezh tremenet ho peus graet ur veaj gant an allied klas er Bro-Gembre ha setu petra ho peus kavet plijus e-pad ar veaj? Marteze pa pa zo bet tud a zo deuet da vezañ ac'hanon e hag a zo fatet prechañ brezhoneg ganin. Der traoñ. Disoul. Connaissez-vous des mots ou des expressions en breton? Alors oui, je suis sûre, puisque euh, j'en ai entendu, que parfois j'en emploie. Le premier mot euh, breton que j'ai entendu quand j'étais revenue sur le, la région, c'était louzou. Voilà. Et après, je me rends compte que de temps en temps, j'emploie des mots bretons et des gens me disent mais qu'est-ce que ça veut dire Et je dis ah oui, c'est vrai, c'était breton. Gallout a rit lavarout traoùigoù e kembraeg. When you want to say thank you, they say diolch.